Mwaciye mukurikiza ikibazo kiraba Majoro Petero Buyoya. Jega ndabwire, amategeko niba muza murayasoma, amategeko agenga igihugu burya aratomoye, aratomoye. None murigira mubona uwufunzwe aja gutora? Murabona uwufunzwe aja gutora? Nuko ataba afise imyaka ikwiye yo kuja gutora. Kubera iki? Genda musaba amategeko icyo avuga, genda murabe. Hari liberté politique aba afise. Iyo aba yarayifise, abafunzwe. None mwebwe ntimuzi gutandukanya uwamaze gukubitwa intahe mu gahanga n'utarakubitwa intahe mu gahanga? Ntimuzi kubatandukanya? Mu Gifaransa bavuga "est présumé innocent", umuntu ataraciribwa urubanza. None uwacira urubanza nawe, il est coupable. None ntibumva yuko bapfunzwe? None leta hari responsabilité isigaye imufiseko? Abasigaye umuryango, abasigaye umuryango. Aho rero mubitegeye nejo bundi rero ntagiye usubira gukora ikosa, kuko murumva ingaruka zo gukora ivyaha. Muravyumvise? Ico ni cigwa. Muravyumvise ingaruka zo gukora icaha? Ntusubira kuronka uburenganzira bwo kwidegemvya nk'abandi. Leta emwe kugaburira hera kugaburira, kuko ugumura umuntu hagati y'akazina muntu. Mugabo umenye yuko ahandi umuryango niwo kugemurira. Murumva rero, ragira nsaba abantu bose mwumve ingaruka z'icaha. Muri ijambo ry'Imana bavuga ngo ingaruka y'icaha ni urupfu. Muvyumve rero no mu gihugu. None Imana yonyene, ingaruka y'icaha ni urupfu ku Mana nyene ikigongwe nyene vyose. None mwumva ko bana b'abantu naho bimeze gute? Kandi mumenye ko leta ikorera abenegihugu bose. None murazi burya ikintu ca mbere leta yitaho gukingira ni uwakozwe ko n'icaha, ico bita victime. Niwe muntu wa mbere leta itegerezwa gukingira. Nico gituma rero leta ntiraba umuntu umwe umwe, iraba igihugu cyose, abakozwe ko n'icaha nabo kitakozeko. Urumva bose baguma leta ibakurikirana. Mu wakozwe ko n'icaha, murumva nawe ingene aca afatwa mu gihugu. Nyene cubahiro yaciye arenza ko ibijanye n'ibisigara vyiwe, ati hoba icizere c'uko bizohava bitahukanwa mu Burundi. Nagira ndakubwire yuko burya umuryango we jewe waratumye umuntu aza kumbaza ngo mbega ngo none ngo umuntu azoronka uburenganzira bwo guhambwa mu gihugu ciwe. Naciye ndamwishyura nti Umurundi wese arafise uburenganzira bwo guhambwa aho ibisekuru vyiwe biri, arabifitiye uburenganzira. Je mbere nari nzi ko bazomuzana mu Burundi, nivyo nari nzi. Kandi je ndazi yuko baciye bavuga ngo raba rero, ngo leta vyeyi ngo ni sawa, kuko bari bazi ko leta itokwemera. Mugabo umuntu uwo ari we wese arafise uburenganzira bwo guhambwa ahari ibisigisigi vya basekuruza na basekuru, arabifitiye uburenganzira. Rero aho nimva ko atari ikibazo. Kandi ndakubwiye yuko nukumbaza bari bakimbajije, ndakibishurako mu muryango, kandi birabanezereza. Kandi ntibababajwe n'uko leta atacizokora, ntivyababaje, kuko barabizi. Erega nabo ni incabwenge. Nuko hariho abashaka kwiyobagiza gusa bazi ingene bimeze. Hanyuma haciye haza ikibazo kijanye n'umutekano, amakaye mu gisagara ca Bujumbura. Ikibazo cy'umutekano rero ndababwire, ikibazo cy'umutekano, ajya amanama aba mu maprovinces, mu makomine, niyo amenya amayeri bokoresha kugira ngo bakinge umutekano. Nico gituma zijya nama zibaho. Rero nimwaba mubona amahinyu, nivyo ari nababwira rero, muca muvuga muti aha hantu hariho amahinyu. Erega birashobora gushika. Je ndababwire ico nshobora kwiyumvira: urashobora gusanga umuntu avuga ngo mbe twogira andi makaye, sinoca ndonka isoko. Urashobora gusanga nk'umuntu avuga uko, birabaho. Mugihe rero muciye mubivuga nk'ubu hajya murabivuze, ncambaza mbega mwebwe inama y'umutekano wo mu gisagara ca Bujumbura ibi mwabipanze mufatiye kuki? Muga hamwe tuza turarindira inama nkuru y'umutekano jewe ndongoye ari izo zirishura ibibazo vy'umutekano, nimwiyumvire iminsi yohera tuba twafashwe. Nico gituma rero tureka zijya nama zihuriwemo na bose ku mitumba zigume zikorana, mw'ikomine zikorane, ku maprovinces zikorane, hanyuma umutekano muzosanga ari wose, kuko umutekano w'ukuri uhera mu rugo, uhera mu rugo iwawe. Rega mu rugo. Umugabo n'umugore bamariko baragwana, umutekano w'igihugu bawahungabanya. None ntimurabona ko abapolisi baca baza? Jewe nyine umushikiranganji w'intwaro hagati n'umutekano, narigeze kurara nicaye ari umugore n'umugabo bagwanye imuyinga. Nimubaze n'ibijumba, ndarara nicaye. Bavuze yuko hariho induru bumvise ahantu ku mutumba, umupolisi acavuga ati: "Turagiye kuraba." Nimwiyumvire rero ibibereye ku mutumba, umupolisi akazova kw'ikomine akaja kuraba ivyo bintu, iyo nduru ivuze, akava agaca abwira komiseri wa province, kugira komiseri provincial arabwire umuyobozi w'igipolisi, umuyobozi w'igipolisi nawe ambwire. Mwumva haheze amasaha agahe? Umutekano rero aho mwebwe muri quartier yanyu camubaza kubera iki muduguri tuguze ayandi makaye kandi twari tuyafise. Ubwo rwego rw'umutekano rujya ruhuriwemo na bose, bacavuga bati: "Nimvo iyi, rimwe, kabiri, gatatu." Erega namwe bafashe, murashaka kubabwira muti: "Mbe niko kimutabaza muti kubera iki twirwa turagira amakaye?" Umuntu wese mu rugo iwe ntiyohacunga hajya, no kubera hari habo biyanka. Nababwiye, hariho Abarundi baciyanka, banka ababanyi, banka igihugu. None korona urinze uyizana, wumva uba urakunda igihugu? Hari rero ahubwo ubu hakwiyaho no mu muryango haba urwego rw'umutekano rero, hamwe abana bwa papa ibi uriko uragira sivyo. Hanyuma nyumba kuma akavuga ati: "Wewe warugowe, ni wewe twononeye muri izi nzu 10." Chef de quartier nawe akavuga ati: "Emwe, zirya nzu 10 izo zitwononeye, nyumba kumi wewe ukora iki?" Ariko ikintu gikomeye cyane, tugumye umutekano, ko twagize Imana Abarundi tukava mu vyo kwinubana. Ubu rero turabe ntihagire uduvuruga ngo dusubire mu kakera, ducunge rwose. Rero nyangaha ndabahaye inyishu: muca muja muri rya quartier nyene, mugaca muraba ivyo bariko barabarenganya, kuko umutekano ni uw'iwanyu nyene muri quartier. N'ahandi nimwarindira yuko jewe ngirisha inama nkuru y'umutekano nkagaruka kwishura, bizogorana. Urumva muba mwahungabanya. Hanyuma urumva ncenda kwishura, bakivuze ngo mbega ahandi ho ntuhungabana? Hamwe hose urumva bariga amayeri bokoresha kugira bakinge umutekano. Mwebwe rero mwatoye ivyo, abandi nabo bagatora ibindi. Cubahiro, tugarutse kuri ico kijanye n'umugera wa corona, kw'isi hirya no hino hariko havugwa urucanco rw'uwo mugera. Mbega hano mu Burundi ho mu bivuga kwiki? Ariko ntimubona ko urucanco rwa mbere twari twarutoye? None muriko murondera urundi? None si ugukinga? None urucanco si ugukinga? None gatoze leta y'Uburundi ntiyari yagerageje kurondera urukingo bikwiye? Ubu niyo ya mbere yoja kurondera urukingo kandi twaratoye urukingo rw'ukuri urwo arirwo. Je nibaza ko Burundi atari ubwa mbere bwihuta bubangamiwe n'uwo mugera, ku buryo ariko twokwiruka guhiga urukingo. Reka tubaze turabe iyo bija. Mugabo rero natwe urucandago rukomeye ni zirya ngingo za leta. Harya ujya mugambi sinandura, sinanduza, ndakira. Ubwa mbere uri kumenya yuko mu Burundi Imana yaraduhaye, twebwe urwaye ukaja kwivuza urakira, urakira. Hari n'abanyamahanga bamaze gutangara, baza bagwaye bagaca bavurwa, bakazabona barakiza ata n'indwi iheze, bose baratangara. Ico gituma bavuga ngo tuzokwigumira mu Burundi. Hariho ababivuze, turamaze gutora abazungu batatu. Umwe we yaje avuga ko ahunze nyene, ahunze, ati: "Ndabi iyo bija." Asaba kumara amezi 18. Yumvise ari amashuri y'abana, aca avuga ngo ahubwo rero ngo zohava nibandaniriza kwigumira. Ubu abandi babiri baje bagwaye, babona barakize, bati: "Sinzova." Murumva yuko mu Burundi twebwe twari twarose urukingo ndakira, kugira ntugire ubwoba bwo kuja kwipimisha. Wumvise ibimenyetso uca ugenda, kuko urazi kukira. Kera ubwa mbere mwebwe abize mbere nimwe mwayitinya kurusha n'abandi, mukaba kuja kwipimisha mw'ijoro iryo barikorotse ngo basaze urwaye. Mugaho uboneye ko mukira, ubu nta n'umwe ayitinya. Aho sinandura, gerageza ntukore ku wundi, kuko ntavyo uzi. Ntukore ku wundi, hanyuma ubwo mukaraba. Burya igituma ari gukaraba umwanya wose ni kugira ngo iyo wikoze urashobora kuba nk'aha nakoze, nkubu aha nakoze nawe ndazi wahakoze wundi, ujyana icyo nahakoze ndi umwe. Kugira rero sinandure, nca nguma nza ndakaraba, hanyuma sinanduze. Nawe ugaca wirinda gukora ku wundi, uguma ukaraba, aho uza gukora habe hameze neza. Aho nta ngorane twaba dufise. Urucanco rwa mbere rero nubwo burya mu Burundi nasanze burya tugaba ahandi, mugabo burya turi isuku. Turi isuku kuko nico kimenyamenya, abantu barakaraba. Tugume dukaraba rero, tudakoranako. Mugabo hariho abamaze kubirengako, nabambona bariko bagwana mu nda. Je nirirwa ndakoma induru ngo ngwaho corona, bariko bagwana mu nda, baramukanya. Namwe corona ntimuzi ico arico. Naje nkazamo nuwuje ariruka ngo agwe mu nda, nca mwiyumvira nyanduje. Urumva, ivyo vyose tugire iyo discipline. Mbe nibaza ko rya rucanco ruvugwa ngahe aha? Murazi amahera twotanga dukoresha ibi bitazimvye mu gukinga corona? Amahera ni menshi, arurya rucanco.